E reva ānei i teie hepetoma, e reva ānei i teie hepetoma muri nei, nō reira. Teie nei, tā ʻoe i parau ihora, e mau ʻāfaʻi hautū pohe auahi, e mau mea atoʻa, mau raʻatira, faʻaineine mai, faʻaineine mai tā rātou mau parau passeport, tā rātou parau ESTA, ʻia oti mai paʻi. I mua i te ʻūʻanaraʻa o te ʻati auahi farāni, te tuhaʻa nō Gironde, i teie mahana tē tītau nei ïa te peretiteni ʻāmuitahiraʻa o te mau faʻehau pohe auahi nō Farāni, ʻo Jean-Paul Bosland, i te tauturu a te mau ʻāraififi nō te fenua nei. Mai te mahana mātāmua nō tiurai ra, ʻua topa te tute TVA i roto i te mau taʻamotu i niʻa i te faito 1 i niʻa i te hānere. Hōʻē teie o te mau faʻaotiraʻa a te faʻatereraʻa Brotherson nō te faʻahotu i te fānaʻoraʻa faufaʻa i roto i te mau taʻamotu ʻē atu ia Totaiete mā. Hōʻē matahiti e toe ra hau ʻa iritihia i te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā i teie poʻipoʻi, ʻua faʻaʻite te tōmite nā taipe e piti o te mau haʻuti i te huiraʻatira nō te ʻoire pū, ʻArava e Toatini, te iʻoa ïa o teie mau taipe. E i roto i te ʻēveʻa, e tere atoʻa tātou i Nukuhiva nō te haʻafaufaʻa mai i teie tumu haʻari, te ʻenu, tumu e tanuhia ra e Pāpā Teriʻi Paʻati. Hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō i roto i teie nei veʻa nā ʻoutou. Nā roto i te niuniu parauparau ʻāfaʻifaʻi tō Jean-Paul Bosland, peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa nō te mau faʻehau tūpohe auahi nō Farāni, tītau faʻahauraʻa i te tauturu a tō tātou nei mau feiā tūpohe auahi nō te fenua nei, e ʻere ā tahi ra, i te matahiti 2022 ra, 141,000 taʻata i faʻaāteahia i teie ʻati auahi i te tuhaʻa nō Gironde. ʻUa ineine te mau ʻāraififi nō te fenua nei nō te tere atu, nō te tauturu, toe noa ra i te faʻataʻa nā vai e amo i te mau haʻamauraʻa o tō rātou tere. Mataihoraʻi e ʻo Laure Philibert. Entre quatre et cinq, hein ? Entre quatre et cinq personnes de paille. Quatre et cinq, voilà. Voilà. Te hoperaʻa tāna parauparauraʻa i te pōtiraʻa rahi o te mau faʻehau tūpohe auahi nō Farāni, te niuniu atoʻaraʻa o Gaston Tunoa i te mau raʻatira pū faʻaoraraʻa nō Tahiti nei, nō te faʻaineine i te hōʻē pupu nō te haereraʻa e tauturu i te mau faʻehau tūpohe auahi nō Farāni. Tē vai ra terā manaʻo e haere tauturu, nō te mea ia tātou atoʻa, e tupu nei tātou i roto i te mau fifi atoʻa, terā te manaʻo o te mau faʻehau tūpohe auahi, e turu, e turu. Teie nei, e terā nehenehe tātou haere noa e turu, e haʻamanaʻo atoʻa ra tātou, tō tātou nei nūnaʻa atoʻa, te patu ia rātou, e hinaʻaro atoʻa rātou, te roto mau taime atoʻa, e fifi nei rātou, e fau tātou atoʻa e mau faʻehau tūpohe auahi, nō terā ʻoire, terā ʻoire, terā ʻoire, nehenehe tātou e turu atoʻa tō tātou nei nūnaʻa. E ʻere ā tahi nei tō Pōrīnetia Farāni ʻa tono ai i te hōʻē pupu. Maha matahiti 21 rahiraʻa o rātou tei tonohia. Taʻa ʻē riʻi rā i teie haereraʻa, te reo ia o Gaston Tunoa, tei niʻa i te haʻamāuʻaraʻa o te tere o te mau rima tauturu, nā vai e amo. Te fifi tā tātou, tā mātou i teie nei, tē vai ra terā ʻārepurepu ra o roto i te faʻatereraʻa a tō tātou nei hau fenua, e manaʻo nei au e fifi o roto i te mau faʻanahonahoraʻa. Teie nei nā ʻō mai nei te peretiteni iāʻu, Jean-Paul Bosland, e niuniu mai ʻōna iāʻu, nō te faʻaʻite mai iāʻu, mai te peu nā rātou e amo teie hopoiʻa. Bon, atu, ʻaita e pāpū atu ra. E te mau mea mātāmua roa ïa, e faʻaara atoʻa hoʻi paʻi te parau tāvana, e faʻaara atoʻa hoʻi te parau tāvana, e nā rātou hoʻi e faʻaroʻo mau faʻaotiraʻa. Nā roto atu i te tāvana nō te Vai Uta, Teariʻi Alpha, te tītauraʻa e te mau ʻoire i te rima tauturu. I Farāni, 19,000 tā fenua tei mā i te auahi. 140,000 taʻata, mai te pō mahana toru rau tei faʻaāteahia i te tuhaʻa Gironde, auahi e heʻe atu ra i te pae hitiʻa o te rā, ia Bordeaux. Peretiteni Macron, tei tono atoʻa e 400 faʻehau a te nuʻu, e 1 mirioni e te ʻāfa rahiraʻa, mau pāruru e titiʻaho. Faʻahiti mai na tātou te parau o teie tute ʻai o te TVA 1 i niʻa i te hānere, tute faufaʻa nō te faʻatereraʻa o te fenua o tei haʻamauhia i te mahana mātāmua nō tiurai, te fā, ʻia fānaʻo i te mau hoani i te tahi mau tārifa maitaʻi. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Naea Bennett, Atena Milcam, e ʻo Nathan Hoʻukena. 13 tae atu 16 i niʻa i te hānere nā mua atu, mai te mahana mātāmua nō tiurai, tē faʻaʻohipahia ra te tute TVA ʻāpī, 1 i niʻa i te 100, i roto i te mau taʻamotu ʻē atu i a Totaiete. I roto i teie fare toa hoʻo taoʻa nō te mau poti, piti mahana te maoro te Fatu Taiete e tāna mau rave ʻohipa i te tauiraʻa i tā rātou mau tīteti tārifa. E hiʻoraʻa nō te hōʻē taoʻa i te faito 20 tauatini farāne, ʻaore e TVA, e hoʻo noa hia ʻōna i te hoani i te faito 20,200 farāne. Mea faʻahiahia nō te taʻatoʻa, ʻaita tāʻu ʻāpī e taui, ʻāreʻa nō te hoani e topa ia te tārifa i te faito 15 taiʻo. E nā te ʻāpī i te faito 3, 4 e 5 tauatini farāne niʻa hōʻē taoʻa. Tāʻu ia i haʻamāramarama nei i te hoani, mai te peu hinaʻaro rātou e hoʻo i te hōʻē mātini ānei ʻaore rā e taui tā rātou ʻie, mea hau aʻe e hoʻo i te reira i Matuita nei ʻia faʻaauhia ia Papeʻete. Te feiā e fānaʻo mātāmua roa i te reira ʻo te mau hoani ia. I au teie toparaʻa tute e i au atoʻa tā rātou faufaʻa, rahi atu ā te mau tauihaʻa tā rātou e fānaʻo. Mai te peu tē faʻatopa nei teie Fatu Taiete i tāna tārifa, i au te faito toparaʻa o te TVA ʻāpī, ʻaita rātou e faʻahepohia i te reira. E nehenehe rātou e tāpeʻa i te tārifa mātauhia e rātou, rahi atu ā ia tā rātou ʻāpī. Tiʻamāraʻahia tōna, e tutuʻu atu mātou e nehenehe e faʻautuʻa nō te mea e tiʻamāraʻa terā nōna. Roto i teie nei faʻanahoraʻa, tē ʻere nei te hau fenua fātata roa 1 miria nō terā TVA 1 i niʻa i te 100. Nō reira tē tiʻaturi nei mātou e tauturu atoʻa i te mau fatu fare toa nā roto i te faʻatoparaʻa i tō rātou mau moni hoʻo. E fānaʻo te mau taiete hoani ānei nō te mau taʻamotu nō Tuamotu, Maʻareva, Matuita mā e ʻo Tuhaʻa Pae i te faito TVA 1 i niʻa i te 100 i roto i tā rātou mau tapihoʻoraʻa e ō rātou iho. ʻĀreʻa i roto i te poroʻiraʻa taoʻa nō te mau motu ātea mai Tahiti mai, mea taʻa ʻē te raveraʻa. ʻA tahi, tītauhia e nā te taiete i reira te mau taoʻa i poroʻihia e hāpono i tāna mau tauihaʻa, e ʻa piti, ʻo te mau taiete anaʻe, Fatu Taiete, tē fānaʻo i taua faito 1 i niʻa i te 100 ʻia poroʻi atu i Tahiti. Rave te mea te pū DGAE i te tahi mau hiʻopoʻaraʻa, tō nā mua aʻe te faʻaʻohiparaʻa i teie nei faʻanahoraʻa TVA 1 i niʻa i te 100. E haere faʻahou rātou i roto i te mau fare toa o te mau taʻamotu, ʻia faito faʻahou te moni hoʻo o te mau māʻa, te mau taihaʻa e vai nei i roto i te mau fare toa, ʻia ʻite paʻi ē, ʻua faʻatopa ānei te mau fare toa tā rātou faito moni. Mai te peu ʻaita te mau faʻaueraʻa e ʻāpeʻehia, tītauhia e faʻahoʻi te moni ʻāpī, ʻāreʻa nō te mau pahi uta tauihaʻa e fano nei nā te mau motu, e fānaʻo atoʻa rātou i taua faito tute TVA 1 i niʻa i te 100 i roto i tā rātou mau tapihoʻoraʻa. I te pae o te tiripuna Te Hau, i te poʻipoʻi ʻua tiʻa mai nā fatu taiete e pae nō te horo i te faʻaotiraʻa a te hau fenua, nō te ʻoreraʻa rātou i fānaʻo i tā rātou parau faʻatiʻa nō te haʻamātaʻitaʻi i te mau rātere i te mau tohora. E inaha, 46 parau faʻatiʻa i hōroʻahia nō Moʻorea, e 31 nō Tahiti nei. Nō teie mau fatu taiete, rahi te mau haʻamauʻaraʻa i ravehia, e mai te peu ʻaita tā rātou e parau faʻatiʻa, e taupupū roa i tā rātou ʻohipa. Haʻapāpūraʻa teie a Rarahau Mahaʻasiong. ʻAita teie nā fatu taiete e pae i fāriʻihia ʻia faʻaori haere e haʻamātaʻitaʻi i te mau rātere i te mau tohora. Hōʻē o rātou, ʻa 16 matahiti teie nei te rave noa raʻa i taua ʻohipa ra. Te hape i tō rātou reo, teie ia parau mana nō te 25 nō ʻEperēra matahiti 2024. E hōroʻahia te parau faʻatiʻa i te mau taʻata mātāmua e tāpaʻo ʻoiʻoi i tā rātou nei aniraʻa. I roto atoʻa ia i teie parau mana, tāʻotiʻa atoʻahia te rahiraʻa parau faʻatiʻa e hōroʻahia nei nō nā matahiti e toru e haere mai nei. Le problème, c'est de remettre en jeu. Te fifi i teie mahana, pauroa te matahiti e tiʻa e faʻaʻāpī teie parau faʻatiʻa nō te mau fatu taiete mā te ʻore atoʻa rātou e ʻite pāpū e fāriʻi ānei rā ʻaore rā ʻaita. ʻAhani ʻoutou terā, e tīaʻi noa ʻoutou i te mau matahiti atoʻa te tahi parau faʻatiʻa nō te rave i tā ʻoutou ʻohipa. Mā te ʻaufau e hia mirioni te pahi e te vai atu ā, e hau roa atu, ʻua faʻaʻite te pū a te DIREN, maha mahana i muri mai i te ʻiritiraʻa i te mau tāpaʻoraʻa iʻoa nō teie parau faʻatiʻa, ʻua tāʻotiʻahia te nūmera o te mau parau faʻatiʻa hōroʻahia. Te auraʻa, nā hea ia rātou e tītiʻa ai i teie mau aniraʻa? Nō Arifano Bernier, fatu taiete i te ahupoʻo Lagoon Tour, ʻaita te hau i topa noa aʻe teie poʻipoʻi, inaha teie te toruraʻa o te matahiti ʻoia i ani ai teie parau faʻatiʻa, e ʻa tahi matahiti i tāfifi ai ʻoia. I te 3 nō Tiurai ra, ʻua hōroʻahia tāna parau faʻatiʻa, terā rā. E 10 mahana muri mai, 13 nō Tiurai, teʻi vahu mai tōʻu mea vini, email, faʻaʻorehia tā ʻoe aniraʻa, ʻaita e nehenehe vau e rave tēnā ʻohipa ʻāfaʻi i te rātere i niʻa i te hora. ʻIa, ʻua topa roa te mau rare. Tē vai ra paʻi hōʻē raveraʻa tā rātou nō te tiʻa taiete, tē vai ra te hape roto. Teie nei, terā tā mātou e hinaʻaro faʻaʻāfaro roa. Uiui-atoʻa-hia te hau fenua, ʻaita rā rātou i pāhono i tā mātou mau uiraʻa, e hōroʻa te tiripuna te hau tāna faʻaotiraʻa hopeʻa ananahi, e faʻaʻore ʻaore rā ʻaita i te faʻaotiraʻa a te hau fenua nō nā taiete e pae. Hōʻē matahiti e toe ra e fāriʻi ai ʻo Pōrīnetia i te Heiva Tūʻaronui nō Pātitifā, tē tere au maite ra te mau tāpura ʻohipa e ʻua ineine atoʻa tāna taipe e piti topahia te iʻoa ʻo ʻArava e ʻo Toatini, ʻo tei faʻaʻitehia i te poʻipoʻi nei, ʻua tere roa atu tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Juliano Tautu nō te mātaʻitaʻi, ʻa hiʻo mai. ʻAita mea faufaʻa roa nō tātou, ʻua faʻaʻitehia mai te mahana, nā te hōʻē mau tiʻa hope e faʻaineine mai nō te mau tautoʻoraʻa o te matahiti i mua. E teie nā taipe e piti, ʻo ʻArava, te taipe mātāmua i faʻaʻitehia nō Raʻiātea, nō roto mai ʻoia i te huaʻai a Tumu Raʻi Fenua, ʻoia te pū o nā poro e maha nō Pōrīnetia, ʻāpeʻehia ʻoia i roto i te Heiva Tūʻaronui nō Pātitifā, e Toatini, e toa teie nō Tatakoto, Maharo nō te mau moana. E mana tāhōʻē teie i te pūai nō te moana e te fenua. Nō te reo haere mai, nā rātou hope i tātara mai, e te tumu paʻi rātou i tuʻuhia paʻi te mau i te mahana, tā paʻi. ʻUa riro teie nā taipe i te ʻotiʻoraʻa nō tātou i Pōrīnetia nei. Inaha, e ʻāpeʻe rāua i teie heiva mā te tiʻaturi, e ʻōpere atoʻa rāua i te mana i te mau māʻona nō te fenua nei. E, te tiʻaturi vau, nā te mau ʻohipa ānei i hōroʻa mai te mau taipe nō tātou, e manaʻo nei vau, tuʻu ra mai rātou te mau taipe. E faufaʻa hoʻi nō tātou, nō tō tātou fenua, e haere tātou i mua. Te pāpū tiʻaturi rahi tō te huiraʻatira i tō tātou mau māʻona, nō te haere iti i te mau tiʻaraʻa faʻahiahia i teie heiva nui. Manaʻo nei vau, ʻia tiʻa hope rātou, ʻia faʻaineine mai te nō te matahiti i mua. ʻIa mai te faʻaineine mai te pae o, nō te māʻa, pae o nō te tūʻaro, nō te tātou mai te mau tautoʻoraʻa i mua mai. Roaʻa te mau rē mai. E, faufaʻa, manaʻo nei vau Pōrīnetia, tei roto nei te faito, ānei rā hope nō, e roaʻa hope ia te pae ra pae o mātāmua. Tāʻu e tiʻaturi mai te. Teie te toruraʻa te taime e faʻatupuhia ai te heiva nui nō Pātitifā i Pōrīnetia nei. ʻIritihia i te 24 nō Tiurai, tae atu i te 6 nō ʻĀtete, 2027. Tē tiʻaturi ra tātou e ʻāpeʻe te mana o nā taipe e piti i tō tātou mau māʻona, tae roa atu i te hopeʻa nō teie Heiva Tūʻaronui nō Pātitifā. Tere roa tātou i teie nei nā te mau motu i Nukuhiva, nō te haʻafaufaʻa mai te parau nō te tumu haʻari ʻenu. E tumu teie ʻo tā Pāpā Teriʻi e tanu nei i tōna nohoraʻa i Taiohae, tōna parau haʻapaʻohia mai e Mata Ihoraʻi, ʻo tei tere roa atu nō tātou. ʻAita tōna faufaʻa, mea ʻaʻamu tōna. Mea ʻaita roa i taʻa e aha tōna ʻaʻamu, mea tau tahito ra, mea faufaʻa roa te tumu rāʻau i niʻa i te mau vāhi mau mea, mea hei pae marae. Te Pelagodoxa henryana, te iʻoa ia o te haʻari tumu o te fenua i Nukuhiva nei. I te mau ʻāfaʻa nō Taipiva i te vāhi teitei ʻoia e tupu ai. 10 e tae atu i te 18 mētera tōna roa. ʻUa roaʻa ia Pāpā Tohiaki Teriʻi a Paʻati i te tanu i pihaʻi i tōna fare i Taiohae nei, e pū fenua tanuhia atu ai teie ʻenu. Teie rā tumu tāʻu tanu, tē vai ra tāʻu mea, nā hea parau e tāʻu tamariʻi, fānauraʻa mai, tei roaʻa atu rā pū fenua. ʻA tū pāpā e parau mai tā mau parau e terā tauraʻa, terā tumu rāʻau e fōtona mai piso, tā hōʻē tamariʻi tā atu i piso. Terā e tā i terā e maʻahia mai ʻōna. Mātau mai nei nei ia. ʻA tū mai nei te māʻa. Mea rahi tā mau e hoʻo nei, mea rahi te faʻaʻore nei Papeʻete, nā rāua atoʻa e haʻafaʻi noa te tahi, nō ʻū nei. ʻAita tātou tā haʻapata nei ia. Teie te huero, tē tanu e te hoʻo atoʻa nei te metua tāne i te tumu haʻari ʻenu, tumu i mūtaʻa ra, e tupu atoʻa nei te vāhi marae. Ora, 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 i te māʻa. Parce que parau mai tū tata e faʻapaʻi tāpū, se nei paʻi nā atu ʻaita, e tāpū. ʻAita, ʻaita hinaʻaro e tāpū, ʻua sono iāna. Nā mua ʻōna, nā muri mai tāna i uira. Ia, hape atu, ia, tau, tau, tau. Pea, ʻaita, ʻaita rā ʻōna e mea e sēnē rā, te mea sēnē. Te puaʻanaana, te koinaina, te tumu ʻōrā, te hēʻua, mai te ʻenu atoʻa, e ʻere rātou i te mea ātea i te marae e tupu ai. E Rapa Nui roa tātou teie nei nō te hiʻo mai te tereraʻa o tā rātou heiva piʻihia a Tāpati, iritihia mai te reira e te Tauʻa Rapa Nui, e tataʻuraʻa ʻaroraʻa nō te faʻaʻite i te pūai, te ʻaravihi e te tuʻutuʻu ʻore o te mau māʻona, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Mere Teato. I te ʻāʻahiataraʻa iho ā, ʻua mau ʻē na te aho o te uiraʻatira. Nā te Tauʻa Rapa Nui e iriti te tau tūʻaro o te Tāpati matahiti 2026. Hōʻē haʻamāʻona tauturu e ʻere roa atu i te mea ʻōhie. Tē vai ra te hoeraʻa piʻihia vaka ama, i muri te aka Venga, te faʻahororaʻa tīmau rāʻau 22 kiro maiʻa, e i te pae hopeʻa, te ʻau nā niʻa i te paʻepaʻe. E ʻere noa te vitiviti te hiʻohia, te ʻaravihi e te faʻatura tā te tōmite e hiʻopoʻa atoʻa. Hou ʻa haʻamata ai te tūʻaro, tītauhia e hiʻopoʻa maitaʻi te mau tīmau rāʻau, faʻatano maitaʻi i te faito, e ʻia oti pūʻohu atu ai, tītauhia te mau māʻona ʻia horo anaʻe, ʻeiaha te mau maiʻa ʻia topa. ʻAore ā e hutihia e vetahi, hōʻē ā faito kiro ʻia haere ʻia hoʻi mai. Tē vai ra atoʻa te tahi e ʻōfati rātou mau maiʻa ʻia māmā riʻi te tīmau, nō reira i pūʻohuhia te mau maiʻa. E tataʻuraʻa huru fifi atoʻa teie, e faʻaʻohipa ʻoe i te tino, e te upoʻo atoʻa, haʻapaʻo roa e hope te reira. ʻUa tuʻu te mau māʻona i te hopeʻa, taʻa ʻē noa atu te tuhaʻa matahiti. I te pae o te mau taureʻareʻa, toru matahiti i te tiʻaraʻa piti, teie matahiti ʻo ʻoia te ʻaito. ʻOaʻoa rahi tōʻu i te haruraʻa i te tiʻaraʻa mātāmua i roto i te tataʻuraʻa, paruparu roa tōʻu tino. ʻUa faʻaineine nā vau iāʻu nō teie tataʻuraʻa, toru matahiti tōʻu tiʻa noa raʻa i te tiʻaraʻa piti, mea maoro atoʻa. ʻUa hinaʻaro iho ā vau e manuia teie nei. Haʻamāuruuru nei au tāʻu taʻata faʻaineine, te ʻōpū fētiʻi Johnston, tōʻu metua tāne, tōʻu ʻutuāfare taʻatoʻa tei turu mai iāʻu. Tē faʻatae atoʻa atu nei au te tahi tāpaʻo aroha i te ʻōpū fētiʻi, nō te mea ʻua faʻaruʻe mai hōʻē fētiʻi tōʻu, teie ʻāvaʻe nei. Māuruuru rahi iā ʻoutou pāʻatoʻa tei turu mai iāʻu. Haʻuti te ʻāʻau i te pae o te taʻata paʻari ʻaita rā, ʻo Haumakanui i tuʻu. Un poquito fatigado estoy porque dura la competencia, se me estiró un poquito el E mea fifi roa teie tataʻuraʻa, paupau riʻi te aho, ʻua oti rā, ʻo vau tei manuia, i te haʻamataraʻa iho ā, ʻua taʻu ʻē na tōʻu māfatu nō teie tataʻuraʻa, teie nei rā, nāʻu te rē mātāmua, tē teʻoteʻo nei au nō tōʻu mau hoa, te ʻutuāfare, te mau taeaʻe, tē aroha atu nei au iā ʻoutou pāʻatoʻa. Orgulloso de mí, de todos mis compañeros, de toda mi taina, de mis hermanos. Un saludo a todos los que nos apoyan. Māuruuru. I te roaraʻa o te tūʻaro, tē arataʻi nei te mau ʻōpū fētiʻi i tāna mau māʻona. Nā muri atoʻa atu te mau horo pātete. Soy chileno, primera vez. Nō Tireni mai au, ʻa tahi au ʻa tere mai ai i ʻō nei Rapa Nui. Mea faʻahiahia mau e fārerei i teie huiraʻatira tē tāpeʻa tāmau nei i tō rātou hīroʻa i te mau taime atoʻa. ʻUa au roa vau e mātaʻitaʻi i te tūʻaro ʻataʻata atoʻa nō teie tataʻuraʻa mātāmua, tītauhia te pūai, te ʻaravihi, e ʻua au maitaʻi au. Técnica, realmente espectacular. Taiʻohia 12 tuhaʻa mai te mau tamariʻi, haere roa i te taʻata paʻari, te mau vahine, e te mau taureʻareʻa. Taiʻohia te mau māʻona i manuia, e toru nei tā rātou ariʻi vahine, Heilani, ʻaore rā Heremeta. Nā roto i te peʻepeʻe o teie tāpati e ʻitehia ai te pūai e te teʻoteʻo o te hōʻē nūnaʻa tumu. E nō te ʻōpaniraʻa i tā tātou nei veʻa i Auteraria, hōʻē vahine 34 matahiti ʻo tei fānau mai e maha atoʻa ra tamahine, te mea māere ʻaita hōʻē noa aʻe ʻohipa e faʻataʻa ʻē nei i te mau ʻaiū. Varavara roa teie ʻohipa i te tupu, inaha, hōʻē ā pū fenua nō nā tamariʻi e maha, maha hoʻi tamariʻi tā te mau metua, e teie mahana vaʻu atu ra ia, ʻaua ia parau ʻoaʻoa, e nā teie atoʻa parau e ʻōpani roa i tā tātou nei veʻa. Terā homa, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou i te fāriʻiraʻa mai mātou ia ʻoutou nei, roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni, rautihia mai te reira e Atena a Milcam, ananahi pō tātou fārerei faʻahou ā, ʻia maitaʻi noa ʻoutou te roaraʻa o teie ʻāruʻi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.